Abazali bafuna urhulumente azibeke phambili izikolo. Abafundisintsapho baye babagoduse abafundi xa kunetha ngenxa yokungabikho semgangathweni kwamagumbi ofundela. Esi sikolo sinaso apha zange sakhiwe ngurhulumente. Senze inzame zoma sakhiwe. Asikho, fana basikho. Ngoba ngenye imini sizawudilikela abantwana. Singathi zesonwabe esi sikolo sakhiwe. Ibe sisikolo esikumgangatho ophezulu sakhiwe ngoba sisosodwa apha isikolo sinokunceda abantwana bethu. Abafundi bathi abaziva bekhuselekile esikolweni. Xa kunethayo asifundeli kuba amanzi incwadi. Naphansi kuba amanzi siyagodola. Naxa kumoya kuvunguze amazinga aphakame. Ungafutisha xa sitishayo. Ngamva. Xa seklasini. Xa sititsha utishala. Asimva amazinga ayakoxoza. Abazali bathi isebe lezemfundo kweliphondo kudala libathembisa ngokuzisa uncedo. Isebe lithi amanani abantwana kwesisikolo aphansi, nto leyo yenza kube nzima ukuzisa inkonzo. Esi sikolo sixhomekeke emanzini emvula. Xa amatanki engenamanzi, abazali bawakha emfuleni bawase esikolweni. Iidesika ezaziziswe ngurhulumente kwesisikolo zihlala phandle kuba awekho amagumbi ozifaka. NdinguNomzwanele Mngoma, eXhora.